זאל מען דף כ"ז עמוד ב', אמר רבא נשבע על ככר אפאר שורות פון אונטן, למה נעלה לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש נאכן ספאנסער רבי מאיר יוסף צאנגער כבוד רבי שמעון בר יוחאי, אבי זאב תורתו מגן לנו ולכל ישראל. אמר רבא, נשבע על ככר, געשוואוירן אויף א ברויט אז ער גייט עס נישט עסן, האט עובר געווען די שבועה, ואכלה האט עס יא געגעסן. אם שייר ממנו כזית, אויב האט ער איבערגעלאזט א כזית וואס ער האט נישט געגעסן, נשאל עליה, די שבועה איז נאך דא, ער קען עס גיין צו א רב באקומען א היתר און עס עוקר זיין לגמרי, to the point, ער קען עסן די כזית, קומט אויס ער האט קיינמאל נישט עובר געווען אויף די שבועה. אכלה כולה, ער האט אויפגעגעסן די גאנצע זאך און נאכדעם גייט ער צו א רב, אין נשאל עליה, there's nothing to ask for anymore, it's over, ער האט שוין אראפגענומען די זאך, האט ער נישט וואס צו שואל זיין, איינמאל ער האט געענדיגט די גאנצע זאך האט ער נישט וואס שואל צו זיין. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך דא? אי דאמר שלא אוכל, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, ס'אסור צו עסן אפילו אביסל אזוי ווי רבא האט געזאגט, דאמאלס בכזית קמא עבדי לאיסוריה, פון די ערשטע כזית וואס ער האט געגעסן האט ער עובר געווען די איסור, ער האט עובר געווען אויף די שבועה, even ער האט איבערגעלאזט עטליכע כזיתים, וויאזוי קען ער פרעגן אויף די שבועה נאכדעם וואס ער האט שוין עובר געווען, ער האט even though עס איז נאכאלץ די שבועה נאכאלץ מחייב ער זאל נישט עסן, but די שאלה קען נישט עוקר זיין למפרע אויב ער האט שוין עובר געווען, יעצט ואי דאמר שלא יאכלנו ער גייט נישט עובר זיין ביז ער גייט ענדיגן די גאנצע זאך, מאי איריא כזית, פארוואס האט רבא אנגעכאפט דווקא האט איבערגעלאזט א כזית? זאגט די גמרא אפילו כל שהוא נמי, אפילו אויב מאי איריא כזית, אפילו כל שהוא נמי, אפילו אויב ער האט נאר איבערגעלאזט נאר אביסל, קען ער נאך אלץ פרעגן א היתר אויף דעם, ווייל ער האט נאכנישט עובר געווען, ווי לאנג ס'נאך דא עפעס אויף דעם, וויאזוי זעהט מען די דין פון רבא אז אלץ ווענדט זיך אויב ער האט איבערגעלאזט א כזית? זאגט די גמרא איבעית אימא שלא אוכל ואיבעית אימא שלא יאכלנו, ביידע וועגן קען איך לערנען, איבעית אימא שלא אוכל אז ער טאר נישט עסן אפילו א כזית, אבער מיט דעם אלעם קען ער נאך פרעגן even though אפילו נאכדעם וואס ער האט שוין געגעסן א כזית, even though ער האט שוין עובר געווען אויף די שבועה, פארוואס? ווייל מיגו דמהניא ליה שאלה א כזית בתרא היות די שאלת חכם גייט ארבעטן אויף די לעצטע כזית, מהניא לה שאלה נמי אכזית קמא, ער האט די שאלה פון די רב פרעגן קען ער מתיר זיין אויף די original זאך, בעיסיקלי אזוי ווי א מוסיף, ער לייגט צו, טאמער די שאלה קען העלפן אויף א שטיקל וואס איז נאך געבליבן, קען עס עוקר זיין למפרע all the way. ואיבעית אימא שלא יאכלנו, ער איז נישט חייב ביז ער וועט עסן די גאנצע, מיט דעם אלעם קען מען נישט פרעגן די חכם נאר טאמער האט איבערגעלאזט א כזית, ס'איז נישט גענוג אויב ער לאזט איבער אביסל, ווייל אי שייר כזית אויב ער האט איבערגעלאזט אביסל, חשיב לאיסשי עלה, קען ער, איז עפעס דא וואס צו פרעגן, ואי לא טאמער ס'איז נישט דא קיין כזית, לא חשיב לאיסשי עלה, אויב ער האט איבערגעלאזט א כזית, האט ער א שיעור חשוב וואס פאסט צו פרעגן א רב, טאמער האט ער גארנישט איבערגעלאזט, איז די שיעור נישט גענוג צו פרעגן א רב. נאר מ'זאגט אז אין איינע פון די אראבישע מדינות איז עפעס א פריץ א שעיך איך ווייס וואס האט געגעסן דארטן עפעס א מזונות, ער האט געבעטן די ווייב זאל אים ברענגען עפעס צו ברענגען, פארשטייט זיך זי האט געפאלגט זי האט נישט געברענגט, האט ער געמאכט א נדר טאמער זי גייט נישט ברענגען ביז ער גייט ענדיגן די Danish גייט ער זי געבן א גט, פארשטייט זיך זי האט געוואלט ווייזן ווער ס'איז בעל הבית, ווייטער נישט זי האט נישט געברענגט גארנישט און יעצט איז געווען א real problem ביי די אראבער איז נישטא אזא זאך ווי גירושין. ער מוז מקיים זיין א נדר, ער מוז זי פטר'ן, מען קען נישט צוריק נעמען, און א נדר איז א נדר. איז ער געגאנגען צו די גרויסע שטערן זעער פון זיין פאלק, זיי האבן נישט געוואוסט ווי אזוי צו העלפן. האט אים איינער געזאגט, גיי צו איינער פון די רבנים, צו די אידישע רבנים, זיי וועלן דיך העלפן. וואס קען ער מיך העלפן? וואס איז שייך? ער איז א חכם, ער וועט דיך קענען העלפן. so בלית ברירה איז ער געגאנגען, פרעגט אים דער חכם, זאג מיך פונקטליך וואס האסטו געזאגט? האט ער געזאגט, אז אויב וועסטו מיר נישט ברענגען ביז איך וועל ענדיגן די Danish, וועל איך דיר געבן א גט. זאגט ער, קום, ווייז מיך ווי דו האסט געגעסן, פארשטייט זיך מ'האט געטראפן אפאר ברעקלעך. זאגט ער, קוק, האסט נאכנישט געענדיגט, אויב אזוי ביסט נישט מחיוב, ס'האסט נישט קיין שאלה, ס'נישט קיין פראבלעם. ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן, לכאורה דער מקור איז דא דער תוספות, טאמער האט ער איבערגעלאזט עפעס, ס'איז נאך דא, ס'איז נאכנישט finished, it's still not finished completely. ניין, go ahead. 9 months later זאגט מען, נו. Go ahead. Never drank it. אויף דא. די מיינסט ווייל לאמיר דיר פרעגן א קשיא. מי שנדר שתי נזירות, ער האט געמאכט צוויי sets פון נזירות, ומנה ראשונה והפריש עליה קרבן, האט אפגעשיידט א קרבן, ואחר כך נשאל על הראשונה, באקומען א היתר, איז עלתה לו שניה בראשונה די צווייטע set, און ער דארף נישט האבן קיין נזירות נאך 30 טעג. איז משמע, even though אפילו ער האט שוין מקיים געווען די נדר אינגאנצן, ער האט משלים געווען די גאנצע נזירות, האט אפילו אפגעשיידט א קרבן, ס'איז כאילו ער האט געגעסן די גאנצע זאך, קען ער נאך אלץ שואל זיין. רבא האט געזאגט מ'קען נישט שואל זיין if you finished it. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן בשלא כיפר, ער האט נאכנישט געברענגט די קרבנות, אויב אזוי ווי לאנג ער ברענגט נישט די קרבנות איז נאך אלץ דא די דין איסור נזירות, ער קען זיך נישט שערן, ער טאר נישט טרינקען קיין וויין. טאר זיך נישט מטמא זיין קיין מתים, ממילא איז די נזירות נאך דא, פאר דעם קען ער נאך שואל זיין. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא אז כיפר, אפילו אז ער האט שוין געברענגט די קרבן, אפילו ער האט שוין געהאט די כפרה פון די קרבן, מיט דעם אלעם קען ער נאך אלץ שואל זיין, און אויף דעם אופן לכאורה האט ער שוין געענדיגט די נזירות אזוי ווי ער האט אויפגעגעסן די גאנצע, זאגט די גמרא בשלא גילח, ער האט טאקע געברענגט די קרבנות אבער ער האט זיך נאכנישט אפגעשוירן, ורבי אליעזר ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר, דאמר וואס רבי אליעזר זאגט אין נזירות, תגלחת מעכבא, ווי לאנג ער שערט זיך נישט אפ, דארף ער נאך act ן ווי א נזיר, איז still not done, ממילא נאך דא וואס שואל צו זיין. פרעגט גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, גילח, ער האט זיך געשוירן, אויב אזוי it sounds like אפילו איז געווען completely off, אמר רב אשי נזירות קרמית, פרעגסט מיך א קשיא פון נזירות, מי גרם לשניה שלא תחול ראשונה, ווער האט גורם געווען אז די צווייטע נזירות זאל נאכנישט אריין קומען אין די universe, ראשונה די ערשטע ווייל ווילאנג ער ענדיגט נישט די ערשטע איז נאכנישט די צווייטע דא, but ואינה, איינמאל ער האט געפרעגט it's completely gone, ס'איז נישטא ממילא קען עס אריינקומען, מה שאין כן ביי די ברויט, ער האט געשוואוירן אויף אז גייט עס נישט עסן, ער האט אויף אז ער גייט עס נישט עסן, ער האט געגעסן די גאנצע, obviously האט ער שוין עובר געווען אויף די שבועה, די ברויט איז שוין מער נישטא, אויב אזוי קען עס יא שטימען מיט רבא. אמימר אמר, אמימר זאגט אפילו אכלה כולה נשאל עליה, אפילו אויב ער האט אויפגעגעסן די גאנצע ברויט קען ער נאך אלץ שואל זיין, ווייל אי בשוגג מחוסר קרבן, ער האט נאכנישט געברענגט קיין קרבן, אויב אזוי it's not over yet, האט ער נאך וואס שואל צו זיין, אי במזיד מחוסר מלקות האט ער נאכנישט באקומען קיין מלקות, היות נאך עפעס איבערגעבליבן מצד די שבועה איז עס נאך דא, קען ער נאך אלץ שואל זיין. אבל כפתוהו על העמוד, אויב ער איז געווען א מזיד, מ'האט אים שוין צוגעבינדן צו די בימה דארט ווי מ'גייט אים שמייסן, לא דעמאלטס קען ער שוין מער נישט פרעגן, ווייל ס'כאילו מ'האט אים שוין געגעבן די מלקות, און ממילא there's nothing left פון די שבועה וואס שואל צו זיין כדשמואל, אזוי ווי שמואל האט געזאגט, דאמר שמואל כפתוהו על העמוד, איינמאל מ'האט צוגעבינדן א מענטש וואס איז חייב מלקות, מ'האט אים צוגעבינדן דארט צום stage, ורץ מבית דין איז אנטלאפן פון בית דין, פטור איז ער פטור, די פסוק זאגט, ונקלה אחיך לעיניך, דאש ווען איינמאל מ'האט אים צוגעבינדן צום עמוד איז כאילו ער האט שוין באקומען די מלקות, אויב אזוי there's nothing left of די שבועה, קען מען נישט שואל זיין. זאגט די גמרא ולא דארט האבן לגבי מלקות די reason why he's off the hook, התם רץ, די עצם אנטלויפן דארט איז די בושה, ער לויפט אראפ פון די stage, פארדעם האט ער געהאט זיין כפרה ער איז שוין פארשעמט געווארן, אבער הכא לא רץ, דא האט מען אים נאר צוגעבינדען, ער איז נישט פארשעמט געווארן, אויב אזוי איז נישט אזוי ווי ער האט שוין באקומען די מלקות, נאר היות ער האט נאכנישט באקומען די מלקות קען ער נאך אלץ שואל זיין אויף די שבועה. קורצע זאך, א איד איז אמאל אריינגעקומען צום אמרי חיים, דער האט אים געזאגט אז ער ארבעט ממש מן הבוקר עד הערב זייער זייער שווער, ער האט נישט קיין צייט מחנך צו זיין די קינדער חוץ פון שבת. זאגט ער, שבת קען מען טון די תפילות און די סעודות אבער ס'איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער פילט נישט ווי ער מחנך די קינדער. זאגט אים דער אמרי חיים אז ער זאל מקיים זיין די תפילות און סעודות אזוי ווי א רבי און דורך דעם וועט ער מחנך זיין, ער זאל טראכטן ווי ער איז א רבי, ער זאל should give it all he has, ער זאל אריינארבעטן תורה, תפילה אזוי ווי ס'דארף צו זיין און ממילא וועט ער מחנך זיין די קינדער. זאגט ער, איך בין א פשוט'ע איד, איך קען נישט מאכן קיין show, ס'איז כולו שקר, איך פיל אזוי ווי א אש זרה, אזוי א פרעמדע, it doesn't make sense. זאגט ער, די וואך אין די פרשה שטייט, ביי נדב און אביהוא זענען געשטארבן, זאגט די פסוק ותקריבו אש זרה, ובנים לא היו להם, לכאורה וואס איז די שייכות צווישן זיי האבן נישט קיין קינדער, און זיי האבן נישט געהאט, און זיי האבן געברענגט א פרעמדע פייער, וואס איז די שייכות צווישן די צוויי? זאגט די פסוק אזוי, ווילאנג דו האסט קינדער קען זיין א אש זרה, איך וועל דיך מוחל זיין, טו וואס דו דארפסט פאר חינוך הבנים, טאמער נישטא קיין אש זרה, טאמער נישטא קיין קינדער, דעמאלס איז נישטא קיין היתר פון א אש זרה, ווילאנג דו האסט קינדער איז נישט קיין פראבלעם עס מאכן א show, זאל זיין א פלאם, זאל זיין א פייער, on that note, have a wonderful evening, sorry for the long שיעור and thank you for listening. אונז האלט מיר דף כ"ח עמוד א', אמר רבא. פיר שורות פון אויבן, אמר רבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום, און דערמאנען די at this point anonymous sponsor ווייל איך געדענק נישט ווער ס'איז, און מ'וועט מירצעשעם דערמאנען און we'll try to be better in the future. so אונז האבן געלערנט פון די פסוק הוא אדם בשבועה, א מענטש דארף זיין א מענטש בשעת ער שווערט, מיט די full focus, fully there all the way, ווייל אויב בשעת'ן שבועה איז ער נישט געווען מיט די full memory, מיט די full focus, איז די שבועה נישט חל. again, די מענטש מוז זיין fully focused בשעת'ן שווערן, אויב די מענטש איז נישט fully focused, if he is not alert and oriented, fully conscious, איז די שבועה נישט חל. היינט גייט צוקומען א חידוש דורך רבא, אז אויב ער האט געשוואוירן בתנאי, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן אז אויב ער גייט עסן כיכר א', מ'גייט מען עס רופן, ברויט number one, דעמאלסט גייט ער נישט עסן כיכר ב'. אויב ער גייט, again, ער גייט עסן כיכר א', he is not gonna touch כיכר ב'. קומט אויס, ס'איז לחם משנה האסטו כיכר א' כיכר ב', כיכר השבת, יא, קומט אויס, נאכדעם וואס ער רעדט, האט נאכנישט חל געווען די שבועה. ווען ער ענדיגט זיין statement, nothing happened yet. ווען גייט מסכים ווערן נאכדעם, בשעת ער עסט די ערשטע ברויט, דעמאלסט איז חל די שבועה. so דעמאלסט דארף ער וויסן exactly וואס געשעט בשעת ער עסט ברויט א'. since דעמאלסט איז די חלות פון די שבועה, he has to be fully focused. ס'איז נאר בשעת ער האט געמאכט די שבועה, בשעת ער טוט די פעולה. די חידוש דא איז אז we're adding another caveat ווען מ'דארף זיין fully focused, fully conscious, fully alert. דארף מען אויך זיין focused, correct. so אויב בשעת'ן עסן די ערשטע ברויט האט ער נישט געדענקט די שבועה. האט נישט חל געווען די שבועה, און אפילו ער וועט עסן די צווייטע ברויט במזיד, גייט ער נישט עובר זיין קיין שום איסור. ווייל ס'דארף זיין בשעת מ'איז מיט די שבועה איז חל. דאס איז די יסוד פון די סוגיא. so אמר רבא, שבועה שלא אוכל ככר זו, ער שווערט ער גייט נישט עסן די ברויט, אם אוכל זו, אויב ער גייט עסן די צווייטע. ואכל הראשונה, האט געגעסן די original ברויט, לאמיר עס רופן ככר א', די ככר פון די תנאי, בשוגג, ער האט פארגעסן די שבועה בשעת'ן עסן. קען be אן ערשטע מיט א צווייטע. ס'איז א' און ב', פאר דעם זאג איך א' און ב', און ער האט פארגעסן בשעת'ן עסן די ערשטע, די ברויט פון די תנאי, האט ער פארגעסן די שבועה בשעת'ן עסן, ער האט נישט אינזין געהאט אז ער וויל יעצט מקיים זיין די תנאי אז די שבועה זאל חל זיין. now, אפילו עס וועט זיין והשניה, עט זיין ווען ער עסט די צווייטע ברויט, עט זיין במזיד, ער האט געדענקט, ער האט זיך דערמאנט אז ער האט געשוואוירן, און ער האט עובר געווען במזיד, אפילו בעדים ובאתראה, פטור איז א פטור פון מלקות. פארוואס? די שבועה האט נישט חל געווען, ווייל בשעת'ן עסן די ברויט פון די תנאי, די ברויט א', האט ער פארגעסן די שבועה, איז אזוי ווי ער האט געשוואוירן די עיקר שבועה בטעות, וואס דעמאלס איז עס בכלל נישט חל. פארוואס? ווייל די יסוד איז ס'דארף זיין האדם בשבועה, fully conscious and alert בשעת'ן שווערן, נישט נאר בשעת'ן שווערן אליינס דארף זיין אדם בשבועה, נאר אויף בשעת די חלות פון די שבועה, בשעת ער עסט די ערשטע ברויט דארף ער זיין fully focused, און היות דא איז ער נישט געווען fully focused, האט נישט חל געווען די שבועה, האט ער נישט עובר געווען בכלל די איסור בשעת'ן עסן די צווייטע ברויט. number two, ראשונה במזיד, ככר א', די ככר התנאי איז געווען במזיד, די שניה בשוגג, די ככר האיסור, ככר ב', איז געווען בשוגג, so בשעת'ן עסן די ערשטע ברויט איז די ווארט מזיד קומט נישט דא אריין, ווייל ער מעג עס עסן fully fully כשר'הייט, ס'איז נישטא קיין שום איסור, נישט געשוואוירן אויף דעם, אבער די שבועה האט חל געווען און נאכדעם האט ער געגעסן די ברויט וואס ער האט געשוואוירן אויף, number two האט ער געגעסן בשוגג, איז ער חייב א קרבן אלס שבועת ביטוי, ווייל ער האט עובר געווען אויף די שבועה בשוגג און ער דארף ברענגען א קרבן. number three, שתיהן בשוגג, סיי די ככר האיסור סיי די ככר התנאי איז געווען בשוגג איז פטור, ווייל דעמאלטס האט די שבועה נישט חל געווען ווייל בשעת'ן עסן די ערשטע ברויט האט ער פארגעסן די שבועה, הייסט עס נישט שהאדם בשבועה, he is off the hook. פיין, אמת, okay, נישט יעדע, נישט יעדע פאל האט א בליץ דראפ. It's giving, I'm giving you all options, every angle וואס קען נאר זיין. כ"ח עמוד ב', די פערדע אופן, שתיהן במזיד, קומט אויס, ס'האט חל געווען די, נאר דאס ער האט געוואוסט וואס ער טוט, so די ערשטע שבועה, די שבועה האט חל געווען ווען ער האט געגעסן די ערשטע ברויט, און אפילו אויב די צווייטע ברויט האט ער געגעסן באיסור, בעדים ובאתראה, גייט זיך ווענדן וועלכע האט ער געגעסן ערשט, ווי האט ער אנגעהויבן צו עסן. אכליה לתנאי, לאמיר דענקען, וועלכע איז די תנאי? No, which one איז די תנאי one? א', א', so ער האט געגעסן די תנאי one, ער האט געגעסן די תנאי ערשט, והדר אכליה לאיסוריה, נאכדעם האט ער געגעסן number two, מחייב גייט ער זיין חייב מלקות, ווייל בשעת ער האט געגעסן די ברויט פון די תנאי, האט ער שבועה חל געווען, האסט עובר געווען אויף די איסור במזיד, במזיד בעדים ובאתראה, you gonna get מלקות. now, פאר מען גייט ווייטער, אויב ער האט געגעסן די צווייטע ברויט, וואס דאס איז די ברויט פון איסור קודם במזיד, ער ווייסט אז ס'איז אסור אויב ער גייט עסן eventually די צווייטע ברויט. אין other words, ווען ער עסט די ערשטע ברויט טוט ער נאך גארנישט, אבער אויב ער גייט שפעטער עסן די צווייטע ברויט גייט אויסקומען ער האט געגעסן די ערשטע ברויט באיסור למפרע, גייט ער עובר זיין די שבועה למעשה למפרע, בשעת ער עסט די צווייטע ברויט אבער איז נאכנישט קלאר אז ער טוט א עבירה, ס'איז תלוי ועומד אויב ער גייט שפעטער עסן ברויט number one. אויב אזוי, בשעת די עדים ווארענען אים יעצט ווען ער עסט ברויט number two first, איז ער עובר? ס'איז התראת ספק. ווענדט זיך אויב ער גייט עסן ברויט א' אדער נישט. סאיז דא א famous מחלוקת אין ש"ס, התראת ספק, איז עס א מחלוקת אדער נישט? מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש טאמער ס'הייסט התראה אדער נישט. so אכליה לאיסוריה האט געגעסן ברויט number two, די ברויט בית, ברויט פון די איסור, והדר אכליה לתנאיה, נאכדעם האט ער געגעסן ברויט number one, איז פלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש, זיי קריגן זיך אריין צום גד אויף ג' עמוד ב', התראת ספק שמה התראה אדער נישט, ווייל בשעת'ן עובר זיין די לאו גייט נישט באקומען, בשעת מעשה האט ער נאך גארנישט עובר געווען, so ס'איז א ספק טאמער ס'גייט מקוים ווערן די צווייטע צו נישט, so למאן דאמר לויט רבי יוחנן וואס האלט התראת ספק שמה התראה חייב גייט ער דארפן באקומען מלקות, למאן דאמר לאו שמה התראה, אויב אזוי פטור, ווייל ס'הייסט נישט קיין התראה, אן קיין התראה באקומט מען נישט קיין מלקות. now, לאמיר let's take it into a little וואס אונז זאל מיר אלע פארשטיין, ווען מען שפילט Tetris, okay, you go to level number two is only after you went level number one, and it's א upgrade, ס'איז אביסעלע שווערער. וואס א level בעסער די פאסט, ווערט עס שווערער און שווערער. so, every level up איז tougher. so האבן יעצט געענדיגט די ערשטע חלק. יעצט גיימיר גיין one step higher אין די הארבקייט פון די מדריגות, but די עיקר יסוד גייט בלייבן אזוי ווי פון אנהייב. די פריערדיגע מעשה איז ככר א', די ככר התנאי, ככר ב' איז געווען די ככר האיסור. יעצט גייט זיין יעדע ברויט גייט האבן ביידע parts. ס'גייט זיין סיי א תנאי און סיי א איסור. לאמיר זען ביידע זאכן, אבער לאמיר געדענקען די יסוד וואס דארף זיין, בשעת'ן עסן, בשעת'ן עסן די ערשטע מוז זיין א חלות השבועה, דעמאלסט איז די חלות השבועה, ממילא דעמאלסט איז ער חל, אויב ער געדענקט דעמאלסט, איז focused, איז די שבועה חל, טאמער איז ער נישט focused איז נישט אדם בשבועה, ממילא איז אויך דא. so אכליה לאיסוריה, ער האט געגעסן ברויט number one, והא דאכליה לתנא, ניין דא, ווי האלט מען, sorry, תלאן זו בזו, ער האט געשוואוירן אויף ביידע ברויטן און each פון זיי האט ער תולה געווען אין די איסור פון די אנדערע ברויט, ער האט געזאגט לא אוכל זו אם אוכל זו, כ'גיי נישט עסן one אויב איך גיי עסן two, ולא אוכל זו אם אוכל זו, קומט אויס יעדע איינס פון די ברויט איז סיי א ככר של איסור און סיי א ככר של תנאי לגבי די parallel לגבי די צווייטע. so קודם לאמיר מסביר זיין, לאמיר קוקן די פטור פון די צווייטע ברויט און נאכדעם וועט מען רעדן וועגן די פטור פון די ערשטע ברויט. די פטור אויף די די reason פארוואס מ'איז פטור אויף די צווייטע ברויט, ווען ער עסט די ערשטע ברויט וואס דאס איז געווען די תנאי, right? יא, האט ער נישט געדענקט אז די ערשטע ברויט איז די תנאי, האט ער נישט געדענקט בשעת מעשה, די גמרא גייט זאגן שגגת חברתה, קומט אויס די שבועה אויף ברויט בית האט קיינמאל נישט חל געווען, ער האט דעמאלס נישט געדענקט, he wasn't fully focused, אויב אזוי איז ער off the hook. אויף די ערשטע ברויט איז ער פטור ווייל בשעת אכילתו האט ער געוואוסט, ער געדענקט די שבועה מיט אז ער געשוואוירן בתנאי אז אויב ער גייט עסן ככר בית גייט ער זיין אסור, אויב אזוי האט די שבועה חל געווען, but he's still פטור ווייל בשעת עסט ככר בית וואס דאס איז געווען זיין תנאי איז ער געווען א שוגג און ס'נישטא קיין מלקות אויף א שוגג. now די א קרבן איז אויך נישט שייך אפילו אז איז געווען א שוגג, און רש"י איז מסביר, די קרבן איז מחייב נאר אויב די שגגה איז געווען אויף די איסור אליינס, דא איז די שוגג געווען אויף די תנאי, א שוגג אויף א תנאי איז נישטא קיין קרבן. so לאמיר אנהייבן נאכאמאל, תלאן זו בזו, ער האט געמאכט א תנאי און א איסור אויף each ברויט, לא אוכל זו אם אוכל זו ולא אוכל זו אם אוכל זו, ואכל זו בזדון עצמה ובשגגת חברתה, געגעסן ברויט א' האט ער געוואוסט וואס ער טוט, האט אבער פארגעסן וועגן די צווייטע, וזו בזדון עצמה ווען ער האט געגעסן ברויט בית האט ער פארגעסן ובשגגת חברתה האט ער פארגעסן פון ברויט number one, איז די הלכה איז ער פטור פון ביידע ברויטן סיי. געמאכט א תנאי. געמאכט פארגעסן פון די תנאי. ער האט פארגעסן, ער האט געדענקט אז ער, נאכאמאל, ער האט געגעסן ביידע ברויטן, ביי each פון זיי האט ער, בשעת'ן עסן האט ער געדענקט אז ער האט געשוואוירן אויף דעם, איז ער געווען א מזיד לגבי each פון די ברויט פון די איסור, אבער האט פארגעסן בשעת'ן עסן אז ער האט געשוואוירן אויף די צווייטע אויב ער גייט עסן די ברויט. בשעת'ן עסן די ערשטע האט ער גארנישט עובר געווען. correct, אבער בשעת'ן עסן די צווייטע האט ער פארגעסן אז ער האט געשוואוירן אויף די ברויט און דאס איז געווען א שוגג ביי each פון זיי אלס ככר פון תנאי איז הלכה איז ער פטור פון ביידע סיי פון קרבן סיי פון מלקות ווייל די שבועה אויף די צווייטע ברויט האט נישט חל געווען ווייל בשעת'ן עסן די ערשטע ברויט האט ער פארגעסן די שבועה אויף די צווייטע. ניין אויף די ערשטע ברויט איז ער אויך נישט חייב even though די שבועה איז חל ער נישט חייב א קרבן ווייל די שוגג איז נישט געווען בשעת'ן עסן ער איז נישט געווען קיין שוגג בשעת'ן עסן, די חיוב קרבן איז נאר בשעת'ן עסן, נישט בשעת די תנאי. number two, די צווייטע וועג, זו בשגגת עצמה ובזדון חברתה, וזו בשגגת עצמה ובזדון חברתה, בשעת'ן עסן each פון די ברויט, האט ער פארגעסן די שבועה וואס ער האט געשוואוירן בתורת ככר של איסור, אבער ער האט געדענקט די שבועה וואס ער האט געשוואוירן אויף די אנדערע אויב ער גייט עסן די ברויט. קומט אויס ער איז געווען א מזיד בתורת ככר של תנאי, איז די הלכה חייב גייט ער זיין א חייב א קרבן אויף די צווייטע ברויט, ווייל די שבועה האט חל געווען בשעת ער האט געגעסן די ערשטע ברויט, ער האט געדענקט דעמאלס די תנאי, he was focused, הייסט עס אדם בשבועה, און ווען ער עסט עס איז האט עס געגעסן בשוגג דארף ער ברענגען א קרבן. אבער אויף די ערשטע עסן איז ער פטור סיי פון קרבן סיי פון מלקות, ווייל ער האט פארגעסן די שבועה בשעת'ן עסן, און ס'האט נישט חל געווען די שבועה at all, הייסט ער נישט אדם בשבועה. so קודם לאמיר מסביר זיין די חיוב אויף די צווייטע ברויט. בשעת'ן עסן ברויט number one האט ער געדענקט אז ס'איז א תנאי אויף די צווייטע ברויט, קומט אויס די שבועה האט חל געווען אויף די צווייטע ברויט, ווען ער עסט די צווייטע ברויט בשוגג איז חייב אויף דעם א שבועת ביטוי קרבן עולה ויורד. now back to ברויט number one, בשעת ער עסט עס האט ער נישט געדענקט די איסור, אויב אזוי האט די שבועה נישט חל געווען, אויב אזוי איז ער פטור. now מ'זעט דא א גרויסע יסוד, אונז זעמער אלע נכשל אסאך מאל אין דעם, מען געדענקט די איסור פון די צווייטע, די פראבלעמען פון די חברים געדענקט מען, אבער די אייגענע פראבלעמען פארגעסט מען. ס'איז זדון חבר, פון די צווייטע, זדון חברו ושגגת עצמו. מ'זאגט בשם די לעצטע באבובער רב ר' נפתלי, אויף די משנה כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו, פשוט מיינט עס א כהן קען נישט קוקן אויף זיך אליינס, ער קען קוקן פאר נגעים, קען נישט פסק'נען פאר זיך אליינס, ער קען נאר קוקן אויף אנדערע מענטשן, so אלע נגעים קען א מענטש זען חוץ מנגעי עצמו. האט ער געזאגט, so איז שטייט אין ספרים אז אלע חסרונות פון אנדערע מענטשן קען מען זעט א מענטש, ער זעט נאר די שלעכט, די א חסרון זעט ער ביי זיין חבר, ביי זיך אליינס זעט ער נישט, האט ער געזאגט בדרך צחות, כ'מיין everybody could relate to this, מ'גייט ארויס פון א חתונה זאל און מ'זוכט די ווייב, זעט אלע אנדערע חוץ פון די אייגענע, זאגט ער כל נגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו, ער זעט אלע אנדערע פרויען חוץ פון די אייגענע, על כל פנים, שתיהן בשוגג. האט זיך א נגיעה. נאך א זאך, שתיהן בשוגג, אויב ער האט פארגעסן ביידע שבועות בשעת'ן עסן, פטור איז ער פטור, ווייל די שבועות האבן נישט חל געווען, פארוואס ער האט פארגעסן בשעת'ן ערשטע עסן די ערשטע ברויט, הייסט ער נישט אדם בשבועה, קען ער נישט זיין חייב א קרבן, ער איז געווען א שוגג בשעת מעשה, קען ער נישט זיין חייב א קרבן. די פערדע חלק, שתיהן במזיד, ער געדענקט ביידע שבועות און ביידע תנאים בשעת'ן עסן, איז השניה מחייב, אויף די צווייטע ברויט גייט ער זיין חייב מלקות, ווייל בשעת'ן עסן די ערשטע ברויט האט חל געווען די שבועה, ער האט עס געגעסן במזיד ובהתראה איז ער obviously חייב. But הראשונה אויף די ערשטע, we're going back to the previous שמועס, פלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש, טאמער התראה איז ספק שמה התראה אדער נישט, ווייל בשעת'ן עסן איז געווען א ספק אויב ער גייט מקיים זיין די תנאי פון עסן די צווייטע ברויט, אויב אזוי איז התראה ספק האבן מיר די מחלוקת צו התראה איז ספק שמה התראה צו ס'איז נישט שמה התראה. זאגט רב מאיר איך וועל ברענגען א ראיה צו רבא אז א נשבע על תנאי פון עסן א צווייטע ברויט און ער האט פארגעסן די שבועה בשעת'ן עסן די ערשטע ברויט איז די שבועה נישט חל, פארוואס? ווייל די יסוד איז ס'איז נישט אדם בשבועה, it's not fully, ער געדענקט נישט, ער דארף זיין fully focused און טאמער נישט איז ער נישט חייב. אמר רב מרי, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן עס געלערנט אין די following משנה מסכת נדרים, די משנה זאגט דארטן ארבעה נדרים התירו חכמים, חזל האבן געזאגט ס'דא פיר סארט נדרים וואס זענען נישט חל, די נדר איז נישט חל. נדרי זריזין, מ'וועט זאגן בקיצור נמרץ, ער האט געשוואוירן א נדר וואס ער האט נאר געוואלט convince ן זיין חבר accept what I'm saying האט ער געמאכט א נדר, נישט ווייל ער האט really געמיינט די נדר, נדרי אבוי, סתם א נדר מיט א גוזמא, נדרי שגגות, דאס גייט זיין די main focus דא, דאס איז נוגע פאר אונז, דאס גייט מען elaborate ן, נדרי אונסין, ווען ער איז געווען געצווינגען צום בעל כרחו צו מאכן צו מאכן א נדר. So לאמיר רעדן וועגן די דריטע פאל, נדרי שגגות כיצד. קונם, טאמער האט ער געמאכט א נדר, א לשון פון איסור, א לשון פון נדר, אם אכלתי, אויב איך האב געגעסן, ואם שתיתי, און אויב איך האב געטרינקען, היינט, ונזכר און ער האט זיך דערמאנט, שאכל ושתה. נאר בשעת ער האט געמאכט די נדר, האט ער באמת געמיינט אז ער האט נישט געגעסן און נישט געטרינקען היינט, ער האט נישט געפלאנט really די נדר זאל חל זיין, ווייל ער האט געטראכט, איך האב נישט געגעסן, איך האב נישט געטרינקען. ער האט געוואלט ווייזן ווי שטארק ער גלייבט אז ער האט נישט געגעסן און געטרינקען, ממילא האט ער געמאכט א נדר, but really די נדר איז נישט קיין נדר, ווייל פיו וליבו זענען נישט גלייך, ער מעג עס right away עסן, די נדר האט נישט חל געווען. טאמער האט אבער געזאגט שאיני אוכל שאיני עושה, אויב איך גיי עסן אדער אויב איך גיי טרינקען, דאמאלס אסר'ט ער א זאך, שכח ואכל ושתה, ער האט פארגעסן די נדר און ער האט געגעסן און געטרינקען, מותר מעג ער עס עסן, ס'איז נישט קיין נדר, ער ווערט נישט אסור מיט די זאך, even though בשעת ער האט געמאכט די נדר איז ער נישט געווען קיין שוגג, אבער די נדר איז נישט חל ביז ער גייט מקיים זיין די תנאי, אויב ער גייט עסן אדער טרינקען, און בשעת מקיים זיין די תנאי איז ער געווען א שוגג, ווייל ער האט נישט געדענקט אז ס'איז תלוי אין די עסן, אויב אזוי איז די נדר נישט חל. ותנא עלה, דאס איז די עיקר point וואס מ'גייט ארויסנעמען, כשם שנדרי שגגות מותרין, just like we say that א נדר בשוגג האט נישט קיין חלות, כך שבועות שגגות מותרות. די זעלבע זאך ביי א שבועה איז א שוגג אויך נישט חל און ממילא איז עס מותר. קומט אויס שווערן איז אזוי ווי נדרים. האסט געשוואוירן א שבועה על תנאי און האסט פארגעסן די שבועה בשעת מקיים זיין די תנאי, איז די שבועה נישט חל אזוי ווי מען האט געלערנט ביי שגגות. קומט אויס אונז האט פארוואס ווייל ס'איז נישט אדם בשבועה. קומט אויס אונז האבן בפירוש א ברייתא אזוי ווי רבא, דער וואס פארגעסט די שבועה בשעת עסן די original ברויט הייסט דאס נישט אדם בשבועה. פארוואס? We have to be fully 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 focused. אז מ'האט דערמאנט דא אז אמאל איז דא א זאך וואס איז אסור לזה און תנאי לחבירו. Right? ס'איז אסור פאר דעם און ס'איז א תנאי פאר די צווייטע ברויט. So מענין לענין, די רעפארמער חכמים, די קארפן קעפ פון די רעפארמער קהילה האבן זיך אמאל מתקן מאסף געווען, זיי האבן זיך צוזאמגענומען, מ'דארף אויסגעפינען א עצה, we have to deal with a major problem, פאסטן יום כיפור איז just too hard, we gotta figure out א עצה, we gotta figure out. קומט אויס, קומט דער צווייטער, דער פינאנץ מיניסטער פון די קהילה, ער זאגט, די פראבלעם איז, it says in the Bible, we have a real issue, מ'קען נישט סתם אזוי ignore ן די זאך, מ'קען נישט סתם change ן, ס'שטייט אפן. ביז איינער פון די פון די גרויסע חכמים גבאי שני האט זיך אנגערופן, אונז האבן דאך א רב, we'll pay him some extra money and he'll fast for all of us. Now, בעצם, ס'איז א הלכה מפורשת, שלוחו של אדם כמותו, פשוט. נאך מער, ווען ס'קומט צו באצאלן שטייט אין די גמרא, הולכין בממון אחר הרב. אויב אזוי, we'll pay him some money, we're good, we're off the hook. פיין, האט מען מ'האט negotiated א פרייז, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד, מ'האט געצאלט און די process worked. נאך כל נדרי, ראש הקהל קומט אהיים און די ווייב פרעגט אים, האסט you got myself did you pay for me as well? די אוי וויי איך האב פארגעסן. But it's not a problem, don't worry, איך האב א היתר, איך האב א היתר, I could drive, I'll drive to the rabbi and I'll pay him now. ערלעדיגט, ער כאפט זיך אריבער, ער פארט אריבער, ער שפאנט אהין, און ס'ווערט אים שווארץ פאר די אויגן. דער רב האלט מיטן מאכן קידוש, ער זעצט זיך אוועק צו א גרויסע סעודה, און האלא, what's going on here? זאגט ער, איך פארשטיי נישט וואס גייט פאר, אונז האבן דאך געצאלט גרויס געלט דערפאר. זאגט ער, believe me, trust me, I'm eating only for myself, I'm fasting for all of you, איך עס נאר פאר מיר אליינס. דאס איז פאר זיך איז עס פאר זיך איז עס בהיתר, פאר יענעם איז עס באיסור. Okay, interesting conversation here. איפה תנא שבועות בי רבה. איפה האט געלערנט מסכת שבועות אין בית מדרש פון רבין. גראדע סנהדרין, דף מ"א עמוד ב' שטייט, צוויי אמוראים אנדערע האבן געלערנט סנהדרין ביי רבה. ס'איז געווען רב כהנא און רב ספרא. אבער מ'זעט מ'איז געפארן צו רבה, רבה האט געהאט א געוואלדיגע כח ההסברה זעט אויס, האט געהאט א געוואלדיגע ישיבה, מ'איז געגאנגען פאר special מסכתות און מ'איז געגאנגען צו זיין צו זיין ישיבה. So פגע ביה אבימי אחוה, זיין ברודער אבימי האט אים געטראפן. עס גייט זיין אזוי ווי riddles, לאמיר זען who could get it right. אמר ליה, האט אבימי געזאגט צו זיין ברודער איפה, שבועה שלא אכלתי, אז איינער זאגט ער שווערט ער גייט נישט עסן, כ'האב נישט געגעסן א certain מאכל, נישט געגעסן קיין טשולענט היינט, שבועה שלא אכלתי, און ער האט געשוואוירן נאכאמאל איך האב נישט געגעסן, קומט און נאכדעם האט מען אים געפאקט ער האט יא געגעסן. ער האט געשוואוירן פאלש, מאי וואס איז די הלכה? דארף ער ברענגען צוויי קרבנות אדער נאר איין קרבן? אמר ליה האט איפה געזאגט צו אבימי, אינו חייב אלא אחת, פארוואס? אין שבועה חלה על שבועה, אין איסור חל על איסור, אויב אזוי נאר איין קרבן. אמר ליה האט אבימי געזאגט צו איפה, השתבשת, האסט געמאכט א טעות. פארוואס? הרי יצאה שבועה לשקר, די ערשטע second ער האט ארויסגעזאגט די שבועה שקר, again we're talking in the past tense, ער האט איך האב נישט געגעסן, that שבועה איז gone, די שבועה איז closed, די צווייטע שבועה ווען ער שווערט נאכאמאל איך האב נישט געגעסן איז א separate שבועה, אויב אזוי גייט ער זיין חייב צוויי קרבנות, אזוי ווי איינער וואס עסט דבר אחר צוויי מאל, ער האט געגעסן איין מאל, ער האט געמאכט א נאך ברכה, ער מאכט נאכאמאל א ברכה, ס'איז א נייע איסור, ס'האט נישט קיין שייכות גייט ער זיין חייב. ווייל even though חזל זאגן העובר עבירה ושנה בה נעשית לו כהיתר, מיינט נישט אז ס'איז מותר. right? ס'איז כהיתר, ער רעדט זיך איין, דער האט פארלוירן די הרגש פון די איסור, ער רעדט זיך איין אז ס'איז מותר. רבי יענקעלע גאלינסקי פלעגט זאגן אז נעווארדיג האט מען געזאגט, ווען די ערשטע מאל א מענטש טוט א איסור, איז עס א עבירה. די צווייטע מאל, נעשית לו כהיתר. די דריטע מאל, איז שוין א מצוה. יעצט ווען מ'איז מחמיר די פערדע מאל צו טון די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז ער פון די מסמיהים, מ'וואונדערט זיך אויף אים, וואס איז ער אזוי מחמיר אויף זיך, וואס פעלט אויס אזויפיל חומרות, don't take it so serious, נישט אזויפיל דארפסט נישט אזויפיל מחמיר זיין. על כל פנים, ס'איז צוויי אנדערע איסורים, ממילא ביסטו חייב, ביסטו חייב אויף די צווייטע. א שבועה להבא, דעמאלסט איז געזאגט געווארן אז אין שבועה חל על איסור. אז די ערשטע שבועה האט מחייב געווען דו זאלסט, דו טארסט עס נישט עסן, אויב אזוי די זאך איז אסור, דו גייסט יעצט שווערן נאכאמאל, איז די שבועה נישט חל. ווען דו רעדסט אין past tense איז עס א שבועת שקר separately, צוויי separate איסורים. לאמיר זען די נעקסטע riddle. שבועה שלא אוכל תשע, לאמיר זאגן ניין טייטלען. ועשר, נאכדעם האט ער געשוואוירן ער גייט נישט עסן 10, און למעשה האט ער געגעסן 10. מאי, וויפיל איסורים גייט ער דא זיין חייב, איינס אדער צוויי? זאגט איפה צו אבימי, חייב על כל אחת ואחת, א separate קרבן, ביידע שבועות זענען חל, היות די צווייטע שבועה איז נישט exactly, so איז basically מוסיף one more thing, ס'איז נאך א separate איסור. אמר ליה האט ער אים געזאגט, ניין, השתבשת, you missed again, פארוואס? אי תשע לא יאכל, טאמער ער קען נישט עסן קיין ניין, דעמאלס עשר לא יאכל קען ער זיכער נישט עסן קיין 10. קומט אויס די שבועה פון ניין includes already נישט צו עסן 10, אויב אזוי איז די צווייטע שבועה נישט חל. ער קען נישט אנקומען צו 10 without being עובר on שבועה number one. אויב אזוי איז עס איין איין שבועה חל על איסור און ער גייט נאר זיין חייב איין קרבן. But why didn't I say ס'כאילו איך האב געזאגט אויב איך וועל עסן ניין גיי איך נישט עסן קיין צענטע. דו קענסט נישט צוקומען. די second שבועה איז if I eat the first nine I'm not gonna eat the tenth. איך הער וואס איר פרעגט. But איך בין נישט קלוגער ווי זיי so. באלד מען באלד רעדט איך מיין מען באלד צו איך מיין עס באלד קלאר ווערן וועגן דעם. לאמיר גיין ווייטער. שבועה שלא אוכל עשר אבער געזאגט פארקערט. קודם האט ער געזאגט ער גייט נישט עסן 10. והא תשע נאכדעם האט ער געשוואוירן נאכאמאל וועגן ניין און ער האט געגעסן 10. מאי וואס איז דעמאלסט? אינו חייב, האט ער געענטפערט, האט איפה געענטפערט, אינו חייב אלא אחת, ווייל די צווייטע שבועה איז נישט חל, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין 10, און included אין 10, לכאורה איז included ניין. אמר ליה, השתבשת, you goofed again, ס'האט יא חל געווען, עס חייב צוויי קרבנות, פארוואס? ווייל די ערשטע שבועה מיינט וואס דו האסט יעצט געזאגט, עשר הוא דלא יאכל, 10 קען נישט עסן, but number ניין קען ער יא עסן, הא תשע מי אכל, אבער ניין קען ער יא עסן, קומט אויס די צווייטע שבועה האט מוסיף געווען א חומרא, איז עס א separate שבועה, אויב אזוי דארף ער ברענגען צוויי קרבנות. אמר אביי, זימנין דמשכחת לה להא דאיפה, אמאל קען זיין זאל אז איפה זאל זיין גערעכט, אז דער וואס שווערט אויף 10 תאנים און נאכדעם האט ער געשוואוירן אויף ניין, ער זאל נאר זיין חייב איין קרבן, כדמר, אזוי ווי רבה האט געלערנט. אמר רבה, רבה האט געזאגט, שבועה שלא אוכל תאנים וענבים, איך גיי נישט עסן תאנים מיט, דאס הייסט טייטלען מיט טרויבן צוזאמען אין איין טאג. אבער ער האט נישט גע'אסר'ט תאנים אליינס, ער האט גע'אסר'ט תאנים מיט טרויבן. וחזר ואמר, נאכדעם האט ער געזאגט, שבועה שלא אוכל תאנים, איך הייס אפילו נישט עסן separate, נאר ס'האט מוסיף געווען נאך א איסור. אויב אזוי זענען ביידע שבועות חל, און אויב ער גייט עסן תאנים און ענבים ביום אחד, גייט ער זיין חייב צוויי קרבנות. כ"ט עמוד א'. But ואכל תאנים, ער האט קודם געגעסן בשוגג תאנים, האט עובר געווען אויף די צווייטע שבועה. והפריש קרבן, ער האט ממש אפגעשיידט א קרבן שוין, ואחר כך אכל ענבים לחודייהו, נאכדעם האט ער געגעסן די טרויבן separately, קומט אויס יעצט האט ער עובר געווען בשוגג אפילו אויף די ערשטע שבועה נישט צו עסן תאנים מיט ענבים, ווייל מיט דעם וואס ער עסט ביידע האט ער עובר געווען די צווייטע זאך, אויכעט איז ער חייב נאך א קרבן, מיט דעם אלעם גייט ער נאר זיין חייב איין קרבן. פארוואס? ווייל הויא להו ענבים, איין די ערשטע קרבן. פארוואס? ווייל הויא להו ענבים חצי שיעור. די טרויבן at this point נאכדעם וואס האט שוין געענדיגט די טייטלען איז חצי שיעור. וחצי שיעור והחצי שיעור לא מחייב קרבן. איינמאל ער האט שוין אפגעשיידט די קרבן פאר די תאנים קען ער זיך שוין נישט מצרף זיין מיט די טרויבן. ס'איז צוויי separate זאכן, די טרויבן איז considered at this point א חצי שיעור, ס'איז נאר א האלב פון די ערשטע שבועה, ווייל ער האט, again, נאר ווייל ער האט אפגעשיידט די קרבן שוין. די שבועה איז געווען אויף תאנים מיט ענבים צוזאמען, אויף חצי שיעור קען איך נישט מחייב זיין א קרבן. So זאג אז יענע קרבן גייט ארויף אויף די צווייטע? אויף די ערשטע חלק, וואס ער האט שוין, קודם האט ער געגעסן תאנים. אויף דעם איז ער שוין חייב א קרבן, ער האט אפגעשיידט די קרבן, so די תאנים איז אין א separate category, it's done. יעצט ווען די עסט טרויבן קען ער זיך שוין נישט מצרף זיין, עס two separate completely sections, צוויי אנדערע פעקלעך. פירט אויס אביי, הכא נמי, ווען ער שווערט 10 און נאכדעם 9 גייט אויסקומען אזוי, כגון דאמר שבועה שלא אוכל עשר, כ'גיי נישט עסן 10 תאנים, וחזר ואמר שבועה שלא אוכל תשע, אויב ער האט חל געווען ביידע שבועות, ואכל תשע, קודם האט ער געגעסן 9, האט עובר געווען אויף די צווייטע שבועה, והפריש קרבן, האט אפגעשיידט א קרבן, ואחר כך אכל עשירית, האט ער גענומען א צענטע טייטל, גייט ער נישט זיין חייב קיין צוויי קרבנות פאר דער זעלבע reason, פארוואס? ווייל הויא ליה עשירית חצי שיעור, because the 9 was taken out off the table, וחצי שיעור לא מחייב, אויף א האלבע שיעור קען מען נישט זיין חייב, קומט אויס אויף אזא אופן איז די דין ווי אפוי, אז ביי א שבועה פון 10 און נאכדעם א שבועה אויף 9 איז ער נאר חייב איין קרבן. איי, ס'זעט אויס כאילו אבי מיר קומט דא פרעגן א קשיא, he's riddling his brother, זעט אויס ווי ער איז אביסל לקנטר, און he's trying to challenge אים, ער וויל אים כאפן. איך understand זיכער נישט. ער האט זיך געפרייט בשמחת התורה, ער האט געטראפן קלארקייט אין די תורה, האט ער געוואלט share ן די קלארקייט מיט זיין ברודער, מיט די שמחה פקודי השם ישרים שמחי לב האט ער עס גע share ט מיט זיינע ברודערס. מיט די צייט רב שך איז אמאל געקומען פארהערן א ישיבה, נישט ישיבת מצויינים, א regular average ישיבה, און ער האט געפרעגט דארטן באמבע קשיות, גאונישע קשיות, און ראש ישיבה was like, Rabbi, this is not your clientele, you're dealing to the wrong clients, you're preaching to the wrong choir, עס איז way above די תלמידים, און רב שך was going on, זאגט ער, דאס איז נישט קיין מצויינים ישיבה, זאגט ער, איך האב נישט געמיינט זיי צו פארהערן, איך האב געמיינט פשוט זיי זאלן enjoy ען די קשיא, ער האט זיך אזוי געפרייט מיט א גוטע קשיא, ער האט געוואלט פשוט פארשפרייטן, ער האט נישט געמיינט חס ושלום לקנטר. On that note, אונז האבן היינט אין person Rabbi מינצליס, לאמיר אים דאנקען פאר די מענה צו צעטיילן די שיעור, און מיר שוין גיין ווייטער. איך שטעל דאך די yellow paper.